פאריגע וואך געהאט א מעשה מיט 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 400,000 דאלער, כמעט א האלב מיליאן דאלער. זעלבע מעשה האב איך געהאט פאריגע וואך מיט א אינגערמאן, ער call ט מיך אן זונטאג נאכט אז ער דארף האבן אפאר טויזנט דאלער פאר rent, ער שולדיג אפאר חדשים rent, דארף אפאר טויזנט דאלער פאר rent, וואס טו איך? זאגט ער, וואס call סטו מיך? זאגט ער, מענדל דו ביסט דאך אלס דער וואס זאגט אז מ'דארף האבן אמונה, מ'דארף זיך נישט זארגן, מ'דארף נישט זיין פארלוירן, א איד האט רבונו של עולם, וואס טו איך יעצט? זאג איך אים די זעלבע זאך, שטעלסט זיך דרייען אן א קאפ, זאג איך אים, זאג אזוי, גיי צום אייבערשטן, זאג רבונו של עולם, איך בין א אינגערמאנטשיקל, ס'איז די צווייטע מאל איך דערצייל דיר, א אינגערמאנטשיקל וואס האט חתונה געהאט אפאר יאר צוריק, ער האט אפאר פיצלעך קינדער, זאג איך גיי צום רבונו של עולם, זאג רבונו של עולם, די גוי'אישע וועלט זאגט, מ'טאר נישט חתונה האבן פאר מ'האט א פלאן וויאזוי אויסצוהאלטן, די גוי'אישע וועלט זאגט אז מ'טאר נישט האבן קיין קינדער פאר פאר מ'האט א פלאן, און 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 איך בין א חסידישער איד און א ערליכער איד, מ'האט מיר חתונה געמאכט און איך האב קינדערלעך, ווייל דו האסט געהייסן פרו ורבו, רבונו של עולם ס'איז דיין, ס'איז דיין דאגה, ס'איז נישט מיין דאגה. אזוי זאל איך דיר זאגן, איך זאג דיר צו דיר זען, דיר זען א שיעור, איך ווייס נישט ווי אזוי דיר זען א שיעור, דאס איז געווען פאריגע וואך זונטאג, פרייטאג פארט ער מיר דורך און ער פייפט מיר, פייפט מיר, ער רוקט די קאר אין די זייט, איך וויל דיר פארציילן, איך האב די גאנצע געלט געהאט, וואס איז? האט ער מיך געדארפט 3800 דריי טאג כמעט 4000 דאלער, דארפט ער האט ער געשולדיגט צוויי חדשים rent, זעט אויס צו וואס, איך האב געהאט א חלק געלט האב איך געהאט, ס'האט מיר געפעלט 1400 דאלער, וואס איז געווען אזוי נערוועז, 1400 פלוצלינג א איד וואס קומט מיר 800 דאלער, וואס מאכט זיך נישט וויסנדיג פון מיר שוין אפאר וואכן, ווען איך האלט מיין רב איך דארף די געלט, פלוצלינג איך call אים אן, וואס איז זיין מיט די געלט, ס'געווען נאך מתפלל זיין, זאגט ער מיר יא איך קום מארגן קיין מאנרא, אבער פדיון הבן אין מאנרא, איך ברענג דיר די טשעק 800 דאלער, פארדעם זיך ארויסגעדרייט, ווייל ס'איז עפעס א שטיק, די געלט איז פאר א געוויסע דזשאב וואס כ'דארף זיין ready צו זיין פאר די דזשאב יעדן טאג א האלבע שעה, אבער נישט אלץ בין איך busy, נישט אלץ, אבער דארף מען צאלן, so כ'האב זיך אלץ ארויסגעזעצט כאילו ווי שווער יעצט ארבעטסטו שוין פאר די געלט, מ'קען מיינען איינמאל א וואך דארפסטו, אבער למעשה דארף מען געבן די געלט, ער זאגט מיר יא איך קום איך קום קיין מאנרא, פדיון הבן איך ברענג דיר מיט א טשעק 800 דאלער, ס'איז איין זאך. נאכדעם בין איך געווען ביי א דזשאב זאגט ער מיר, האב איך געטראפן דארט א איד, ער זאגט דו ווייסט איך האב געמאכט פון דיר א דזשאב ניין יאר צוריק, און ביסט געווען busy, מ'האט דיך נישט נאכגעלאפן, ביסט געבליבן לויפן, אזוי? האסטו 300 דאלער. געווען ביי א אנדערע דזשאב, א צווייטע, דו טוסט די דזשאב, איך דארף אויך, אזוי מיר אונטערגעקומען, עס איז מיר אריינגערינען 14 דאלער אזוי, און ממש אזוי ווי דו האסט געזאגט, ממילא וואס קומט אויס אין די אלע זאכן, שטייט קשה זוויגן שלום קריעת ים סוף, און מען זעט ביי קריעת ים סוף די וואכעדיגע סדרה, אז א מינוט פאר די ישועה האט אויסגעזען ווי עס איז נישטא קיין שום וועג ארויס, מען איז גע choke ט, און מען האט געזען דעם טויט פאר די אויגן, millions of מענטשן האבן געזען דעם טויט פאר די אויגן, די מצריים פון די בעק, זיי האבן נישט געוואוסט וואס איז א בעסערע טויט, חלילה אין ים אריין אדער, און און מען האט געשריגן צום אייבערשטן, און מען האט געהאט אמונה, און די ים האט זיך געשפאלטן, אזוי איז א איד, יעדע זאך, זיין פרנסה איז קשה, מען איז נוסף קריעת ים, פרנסה אזוי ווי קריעת ים סוף, און שידוכים, מען זעט פאר זיך א וואנט, אבער מיט אמונה שפאלט זיך די ים.